I pynkhreh ka Seiñraij Jowai ya ka Behdieñkhlam 2023 kawa daw sdang nadooh ka 6 tarik uni u bnai, da lai i chait chait chakhmat hei rukom waphær waphær. Wei ynne ka sngi neiliang ki khlieh wa pynlai ka Seiñraij wa kynthup ya u President u O R Challam, u General Secretary R Wotki Sumer, wa u Pa Daloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, uwa toh u pait yei kam niam kam rukom, da khana ki hajrong i pynkhreh yong ki, wa kamjooh leh ki dak ki chin, nei leh niam wa da pyndep hei yatoh wa ka Behdieñkhlam. U President Seiñraij Jowai u O R Challam khana u, wa ka Behdieñkhlam katkam i pynkhreh wa katkam i yooluti ha uni u snem, daw man ko ka waheh, neibhah najrong ki khon ka Seiñraij wa em ha Jowai, daw wan chimbynta lang sa kiwa em ha Ummulong, Shillong wa Seng Khasi Kmie. Wei najrong kiwi won ki chnat krehkaam sorkar kiwa da yakreh lang ha kani ka Behdieñkhlam, kiwa hakhmat dooh toh ka NEC, ka chnat Tourism, ka Art and Culture wa ka G20. Kamwa i mut i thmu ka Behdieñkhlam hi toh hajrong ka yurim u beh ya ka khlam, ka kjut ka chitom wei sih wa boon jait ha ka imlang sahlang. U President khana u wa ha uni u snem won ka khlam wa hakhmat dooh wa hap u yakhun, toh iwa em ha i hi samen samen, ha ka chnong ka thaw, ka jylla, ka ri hi waroh kawi. Wei khamtam ka khlam wa ma dooh ha kini ki sngi, toh i ngop ki khon khynroo khyllood ha u drugs, bhang wa kiwi ki jait dih wa sih. Hawa kyrwuñ wan cha ki sawdong sawkun ka Syiem Aitnar, kawa man ka thaw wa pyndep khatdooh ya ka lehniam Behdieñkhlam, wa da jooh wan sakhi da ki phaw hajar ki paidbah khlieh u snem, da yoo yei kylla dur wa yoosuk yong ka, hadien wa neiliang ka chnat Ministry of Tourism ka sorkar bei, da yarap poisa ka wow chna pynbha, wei pynphuh pynpheiñ ya ki sawdong sawkun ka Syiem Aitnar. Harud ka Syiem Aitnar da sakhi leh ya ka yung wa yoosuk, wa tip kam ka Facilitation Centre, wei hapoh kani ka yung ki bru ye ki leh wow pait Behdieñkhlam lyngba ka screen, najrong wow yoh ya kiwi won i emkaam hapoh kani ka yung, deiwa bood katkam ki kyndon wa pynlai ka chnat krehkaam. Tangwa ha uni u snem ym pu ye wan wow pynemkaam ya ka, neibhah chapoh ym pu em dep chna lut waroh, kynthup nadooh ka screen, ki sound wa kiwi. Wei ya waroh i jait chna, wei yatoh neibynta wow pynphuh pynpheiñ ya ka Behdieñkhlam man u snem, da pynkreh da ka chnat Tourism yong ka sorkar jylla. Wei u President Seiñraij Jowai khana haroh u, wa daw chna ki sa ya ka parking, khnang yow kylluid ka thaw booh kari kiwa chah khut sñiawbha heipor Behdieñkhlam, katwa ki welcome art ha Lad Lumkyrwiang wa Yingkieñ Myntdu toh kiwa da dep chna. Neiliang u Pa Daloi ka Elaka Jowai uwa toh u pait yei kam niam kam rukom yong ka Behdieñkhlam ong u, katkam ki dak ki chin yong i pyndep niam hapoh ka Raij Jowai, kawa da sdang nadooh u bnai Wisu, wa kynthup ya ka lehniam thoh langdoh, ka niam chat thoh, ka kñia khang, i pyndep niam yow pa pyrthat, wa kiwi de ki jait lehniam toh kiwa da pdiang hun, wei da yooluti leh, wa daw ye u pyndep deiwa bha wa miat, wei deiwa hun waroh lang. Kamtæ neiliang u General Secretary u R Wotki Sumer kyntu u ya ki paidbah wow yakreh lang kiwa ka Seiñraij ha ki sngi Behdieñkhlam, hei yatoh wa kiwon kiwon ki bynta khamtam ki luti syngkeiñ, neibhah wa daw em ki thaw wa daw booh no entry katkam ki por wa phær, iwa ye u man wa daw pynthut ya ki. Ka Behdieñkhlam, katkam ka jingpynkhreh ka yong i, wa katkam i yooluti, wa ha kani ka snem u man ko ka Behdieñkhlam kawa heh kawa kamai. Na ka jinglai luti yong ka Seiñraij, hei wow lai li kyntu ka su ya ki khon ki yong ka, nadooh ki em ha Jowai, ha Ummulong, kamjooh wa sa Shillong, kamjooh wa ka Seng Khasi Kmie, leh daw wan i chimbynta biang ko ha kani ka Behdieñkhlam. Tæ katwa kamtæ ka jingpynkhreh ka yong i, iwa toh wa i kam niam kam rukom, kawa sdang nadooh u bnai Wisu, itæ daw pynsñiaw wa Pa Daloi hei wa tbian. Tæ hei jingyatoh wa kani ka bynta, neiliang yong i da em ka jingpynkhreh ka wow khut kyrpang ya u minister yong ka DoNER, u Kishan Reddy, tæ hynrei hadooh katni leh ym yoh i ka feedback, ka confirmation. Kawa katkam ka experience yong i last year na ka Ministry of Culture, i confirmation ki toh ha ka chi sngi chwa u kut, chwa u poi ka sngi khatduh, mut ka ha ka Musiang. Tæ yooluti yei tæ, tæ kamjooh wa ki lok ki jor kiwa khut i na ka laiñ. Da lai ko lyngba ka website yong ka Ministry of Tourism, kawa lai lyngba ka website yong ka Ministry of Culture. Tæ kiwa boon hi ki tourist na kyllaiñ, ki thaw kiwa jooh wan, khamtam kitu kiwa wan last year na France, yoh feedback na ki daw wan biang ki. Yooluti wa ka da toh tæ man ka pyrthai ka mynter kawa suk u wan ki na kylleng ki thaw. Tæ ka da kamtæ hei jingitoh wa ki waheh mo, u governor yong ka Meghalaya da wan likhut i o, o da wan, da confirm. Tæ hei jingitoh on wa Honorable Chief Minister da e ka invitation. Tæ hynrei ym pu em yoh ka confirmation na o. Tæ na pyrdi kini ka Dr. Ampareen Lyngdoh, ne step da yoh ka confirmation wa ka da wan ka ha kani ka festival yong i. Tæ hei jingitoh wa kini wa ki minister waroh hi khut i ki, khamtam ki MLA na poh ka district yong i le waroh ñiaw. Tæ kyrmen iwa wi em bynta lang ki ha kani ka Behdieñkhlam. Tæ hei jingitoh wa ka jingrai luti yong i ha kani ka Behdieñkhlam, neiliang ki department kiwa phær phær, khamtam ka NEC kawa ha Khliehriat, kawa ar wan ka Ministry of Tourism, ka Department of Tourism wa ka Art and Culture, kawa da man kam ka joint hand mo, in collaboration wa kini le tylli ki department kiwa khmat. Hei jooh i por ka G20 la appear ko ha kani ka Behdieñkhlam ka yong i. Kani man kam ka dak wa pynyoo cha pyrthai wa em bynta, waroh kini soo em bynta ki ha kani ka bynta, ha kani ka jingleh kmen leh sñiawbha ya ka Behdieñkhlam. Ka Behdieñkhlam hi toh de ko thymme, ka Behdieñkhlam man ko ka Behdieñkhlam kawa da em hi ko hei doh hei pran yong wi pa wi u khon yong ka Seiñraij, nadooh ki kynthai hadooh ki shynrang. Neibhah ki kynthai, ka soo ka siang ka pyndep ka la jar kamram yong ka ha ka yung ha sem, kamjooh wow pynbiang i jingemkam, hadooh wow e ya ka chlap chliang ha kini ki sngi, kawa ye u ong nadooh ne ka sngi ter ter hadooh ka Mynsing wa ka Muchai ka khatdooh. Tæ ka ruh kamtæ, ki khynroo ki khyndaiñ jar i doh lum pdeng, da ya pynkhreh ki neibynta wow li tympat ya ka deiñ seh deiñ chan, katkam yoh jingtip ne step. Da boon ki ne ka sngi toh ki dorbar chnong kiwa boon da lai ki cha i doh i pran yong ka Bei Rymaw, wow ngooh wow dem wow kyrpad kyrpon. Nadooh na ka yung hall, nadooh na yung wa leh yong ki hadooh wow poi hei thaw, dei ngooh dei dem, neibynta wow chim ya kawon kawon ka deiñ seh deiñ chan kawa mih hei doh i pran yong ka, da ka ngooh ka dem, da ka suit ka chor, da ka kyrpad kyrpon, khnang wa yow lait wan wan i daw, i dak heipor wa tympat i ka. Tæ kani man ko chibynta yong ka i kam yong ka chnong, yong ka dorbar chnong, yow rah wan ya ka ha ka kamwa jooh yoh i phi, ka Mynsing toh ka Symboh Khnong, tæ ha ka Mulong wan rah ya ka deiñ seh deiñ chan cha yaw, kamjooh u Khnong. Tæ ka jingpynkhreh yong i toh yoh i phi jan la lai ka lyngba ki flex, la lai ka lyngba ki brochure, kiwa u pynphuh pynpheiñ ya kani ka festival ka yong i kawa da tipmit da ka state, kawa man kawi na ka major festival kawa em hapoh ka state, kamwa ka sorkar da tipmit ko ya ka Behdieñkhlam ha Jowai man ko kawi na ki major festival, kawa ar wan ka Pomblang Nongkrem, kawa le wan ka Wangala. Tæ hei jingitoh wa kani ka bynta, ka sorkar Meghalaya declare ko kam ka state holiday neibynta kini le tylli ki festival. Tæ jia ryngkat wa ha kani ka snem hap ko da ka Robibar, tæ neiliang yong ka Seiñraij Jowai sñiawkmen iwa u Deputy Commissioner yong ka West Jaintia Hills hei thaw wow e chuti ya ka Musiang, da e noh ki da ka 7 tarik ka Mulong, kawa man ka Friday. Neibynta ka hok ka yong u, kamwa da pynkham ka sorkar, wow declare ka kam ka local holiday. Ka Seiñraij Jowai, kam ka khlieh pynlai kam, wa yatoh wa ka Behdieñkhlam yong snem 2023. Kawa neiliang nga u Dolloi, ka u nongpyndep ya i kam niam kam rukom, dap i mynsiem wa sñiawkmen, wow e ya kani ka khubor wa ki sren pyndep niam yong ka niam Behdieñkhlam hapoh ka Raij Jowai, wa sdang i nadooh ka bnai Wisu yong ka Thoh Langdoh, ka jingngooh i neibynta wow chait u chnong u thaw, wow biang ka rep ka khih hapoh kper hapoh prah, wow yoh i yada i ker na ki blai chnong blai thaw, blai ryngkaw blai samon. Da yoh i ya ka jingpyndep niam kawa toh ka niam chat thoh ha u bnai Naisan neibynta wow biang i rep i khih yong kbaw symbe cha pynthor cha biang. Da yoh chooh chooh ya ka jingpyndep niam yong ka kñia khang, kawa neibynta u e ngooh ni ya ki twiar ki tkan, khamtam ya ka syiem tnu syiem kah. Neibynta u yoh kiwa khih kiwa khan, kiwa kamai kiwa jied, kiwa chong sah hapoh ka chnong ka raij, u biang i khih i khan i kamai ki jied. u ye ki pyndap pynkot ka yung ka sem ka yong ki. Da yoh chooh chooh ya ka jingpyndep niam yong Pa Pyrthat ha u 26, ha u 27, chirup wa ki Soo Langdoh Soo Langpung, kawa yoh i waroh kini ki jingpyndep niam hadooh kini ki sarin, man ki ki niam kiwa ki blai pdiang hun ki. Kyrmen skhem i ka jingpyndep dien dooh ya ka Soo Langdoh toh nei u Pa Pyrthat da ki Soo Langdoh, toh neibynta wow skhem wow skit ka synchar khadar, wow neh wow sah ka dustur ka riti yong ka synchar raij, synchar muluk, synchar yung, synchar sem. Kyrmen skhem i waroh kini jingpyndep niam toh neibynta i jingsuk wa i jingkmen yong ki khon ki riat, ki paid ki phlang. Hajrong yong kani ka jingpyndep niam sa ki bynta yong ka soo sngi le yaw, wow sdang na ka sngi Pynsiñ, ka siang ka phur, wow e chlap chliang yong ki yung blai ki kmai yung ha waroh ki yung ki sem, neibynta i jingpdiang ya ki sangia saret, ki blai yung blai sem, blai chnong blai thaw, ki blai ryngkaw, khamtam yow tre kirot wow booh hukum ya nga u ñiaw wa saw ñiaw wa sung, wow khreh wow tayar i chisien chisnem ha ki soo sngi le yaw. Ko ya chah lang i chirup u, chirup wa ki blai ki syiem, chirup wa ki ma ki woh ki burim ki wajah ki da man sangia. Ha ka jooh ka sngi daw li rah ya ka symbud khnong, kawa ki khon raij lane ki chiliang raij man kiwa toh hok wow pyndep. Bood ka sngi Mulong wow em ka jingpynkyntang ya ka syiem Aina da ka jingkñia Aina, wow mih na yung yong nga u Dolloi ha yung Langdoh, na yung Langdoh cha Aina. Neibynta wow yoh ki paid ki phlang ya ka jingkyrkhu. Ym ymtoh du ka kitu kiwa chad ha ka Aina, hynrei neibynta i waroh salonsar, kiwa em chi yung chi sem, kiwa em chi chnong chi thaw, kiwa em chiwon ki thaw, chisien e pyndep ya kani ka niam toh neibynta i jingkyrkhu wow yoh i ya ka roi ka par, ka man miat man bha wa ka jingdap jingbiang. Ka sngi Musiang toh ka sngi kawa ki chnong u li rah ki ya ki deiñkhlam. Kini ki deiñkhlam kiwa da deiñ lyngba ka suit ka chor, kiwa man ki deiñ duhai, ki deiñ kyrpad, kiwa em bor sakhiat. Katkam ka nguh ka dem, katkam ka jingpynkham bor, wow man ki wow kit wow bah yong waroh ki khlam kiwa u president da khana u da lam khmat mynta ka sngi. Ha ka sngi Muchai toh ka jingrah ya ki rong ki rup, kiwa man ka jingrah ya ka jingyatoh jingmut, ka jingyatylli, ko pynkhro pynkyntang ya kani ka tayaw Behdieñkhlam, ko pynhun ya ka mynsiem. Ym ymtoh du ya ki khon ki niamtre, hynrei neibynta i waroh ki khon chi tyllup kiwa em bynta lang, wa leh kmen lang ha ka tayaw Behdieñkhlam. Kawa khadduh daw em ka dak lawkor, ka waroh chi stem ya kreh chitom ya kit khiai. Kamwa ngooh wa dem i, kamwa ong i ka niam Behdieñkhlam, toh ka niam wa pyndep i neibynta i rep i riang i thung i tep, wa pyndep i neibynta wow chait u chnong u thaw, wa pyndep i neibynta wow yoh i u hoi khih hoi khan, u roi u par, u dap u kot u klep u step, wa pyndep i neibynta wow dap snem dap bnai, dap u thyllu u thiar. Kamtæ ka lawkor ko pyndep dien du hei yaw Musiang hei ta madan dak lawkor, toh neibynta wow e ko ya ka rai, ya ka jingkit khia ka yong i, ha waroh arliang ki pynthor wah wa pynthor neiñ. Ne kiwa chong chiliang pynthor wah wa kiwa chong chiliang pynthor neiñ. Ka rai yong ka lawkor toh bichar ko ya ka jingchimkhia yong ki arliang bynta kiwa ya chong ya sah, ya khih ya khan, ya kreh neibynta ki imlang sahlang. Tæ ka Behdieñkhlam toh pyndep kat dien du toh de wa wai sarang ha yung Langdoh. Hei daw em ko yutang yubat u Langdoh wa u kñi yong ka seiñ raij, ne u kñi yong ka raij. Ko ya bud dien, ne ya klam, ya pynap blai pynap syiem i. Iwon won wi chem iwa duna, ya pynap hakhmat ki blai, ya bor ki, ya pyndap. Iwon won bakla, ya pynap blai, ya ki pynbait. Tæ ka Behdieñkhlam man ka Behdieñkhlam neibynta wow sñiaw nguh i, wow burom i ya ka jingkyrkhu yong u Tre Kirot. Ka Behdieñkhlam ko i pdiang i da ka jingpynkhuid, pyndep i da ka jingkmen, wei chimkti lang i da ka jingsñiaw nguh i ka jingkyrkhu. Iwa ka jingyoh bynta lang waroh ki paid ki phlang ha kani ka por, toh ka por wow yoh ya chah lang chirup wa ki blai ki syiem, chirup wa ki ma ki woh ki wring ki wajah. E khublei Behdieñkhlam u suk u kmen ya waroh, e wow Blai Kynrad u nang kyrkhu kyrdoh, wa kamwa dep ka niam Behdieñkhlam, yoh ka ri wa ka jaitbru yong i u nang ye chooh chooh u pynduh ya ka jingsih kiwa yait tip tia na ka por cha ka por, ha ka imlang sahlang, ka yung ka sem, ka chnong ka thaw, wa ka ri wa jaitbru yong i. E wa ka Behdieñkhlam, Hei burom yong Tre Kirot, u pyndep ka ti yong ka jingkmen wa ka jingsuk, wa ha kani ka por, waroh kiwa em bynta lang, wa lai lang hapoh ka chnong Jowai, wa mho em ka jingsñiawsih ki yong ki, ya ka jingpynwit pynthut ya i lai beit ka kari ka motor, neibynta wa em chibun ka jingdawa. Neibhah ka Iawmusiang toh ka bun ki thaw niam ku ju yoh u sngeh kari, heipor niam por rukom ym yoh u sngeh kari. Ka surok wa lai chapoh chnong cha Iawmusiang toh ka thaw wa lai ki kari na kawi ka por, na kawi ka sngi cha kawi ka sngi, ya jingemkam yong ki, heipor niam waroh da hap khang ki katkam ki kynta yong ki por pyndep niam. Kyrpad lang i waroh ki khon yong ka chnong ka thaw, ki bru ka nalait nabar, wa ya krehlang chirup ka bor yong ka aiñ, chirup ka Seiñ Raij Jowai, neibynta u lai iwan mo jingtkoh lane jingwit, iwa neibynta yong i ki nongpyndep niam, kamjooh leh neibynta yong phi kiwa lai ki wan. Kyrmen skhem iwa ka jingkrehlang wanrah wa i jingsuk waroh. Khublei chibun chi hajar. Toh sa chisien ha kani ka por, neiliang ka Seiñ Raij Jowai hi waroh kawi, chim ka kani ka lad ka kabu wow e khublei Behdieñkhlam wa suk wa kmen ya waroh ki nongchong chnong hapoh ka ri ka muluk, kamjooh leh ka state kawa maya ka yong i. Wa e wa ka Behdieñkhlam yong kani ka snem 2023 u wanrah ko i chait i khiah, i manbha manmiat, i dap i biang ha waroh lynter ki snem. Wa manda kut ka Behdieñkhlam yow ye pynurlong i kiwon kiwon ki kam ha ka jingim yong i ko man ka sngi. Tæ heitoh wa ka Behdieñkhlam yong kani ka snem, hadien wa da yoh i ya ka jingklam, ka jingmaitphang na u president, kamjooh leh ka jingbatai heitoh wa i kam niam kam rukom na u Pa Daloi. Neiliang yong nga kam u General Secretary, pan na ka jingyakrehlang wa phi ki nongchong chnong waroh, to sñiawbha in yakrehlang wa ka Seiñ Raij Jowai, khnang wa ka Behdieñkhlam yong kani ka snem u ye ka pynlai beit pynlai ryntih, khamtam kam ban ban u Pa Daloi, heitoh wa ki luti ki syngkeiñ, ki kari, ki motor kiwa lai cha ki yaw ki hat, yoh i man to em hi ka jingthut, ka jingwit, khamtam ka jingdonong ya ki nongchong chnong kiwa hatne wa em i kam yong ki. Hynrei i dei mynsiem iwa maya, dei mynsiem iwa sñiaw ya jan, sñiaw ya jooh ya phi ki nongchong chnong, to sñiawbha in ya chah i kattu katni sngi neibynta u ye u pyndep ya kani ka kam niam kawa khraw tam hapoh ka ri, hapoh ka state kawa maya ka yong i. Tæ kam ong i u Pa Daloi, ka jingpyndep ya ka niam Behdieñkhlam ym em mut re kawa toh wa du kat i kiwa chad. Hynrei ka jingpyndep ya ki Behdieñkhlam, khamtam ya ki kñia ki khriam, toh ka jingpyndep lang ya waroh ki nongchong chnong hapoh ka chnong kawa maya yong i, yow yoh i dei chait dei khiah, dei manbha manmiat. Kawa neiliang yong ka Seiñ Raij Jowai sñiawngooh ko ya ka Government of Meghalaya lyngba ka PWD Department, kawa ha kani ka snem ki luti ki syngkeiñ da man ki kiwa biang, kiwa da yoh chad ha u surok uwa biang. Ymtoh de kam ki tniem snem wa du ya chad ha khap ki cement. Kat kam tæ ha kani ka snem da yoh chad ha chiang, cha surok, cha luti, cha syngkeiñ. Tæ kawa ar, neibynta ka PHE Department da pynbiang ka ya ka um ka wah hei jingtoh kitæ ki bynta. Iwa kyrpang du lai haroh i cha ka District Administration hei jingtoh wa kiwon kiwon ki kam kiwa tkhooh iwa ka waroh chisnem, khamtam ha kani ka Behdieñkhlam. Dep neitæ ko bood wan, sñiawngooh haroh ya ka municipal. Yow luti wei tai jhep em ha yaw, ka municipal u khat ko thooh thaw ko li noh ki kat ko toh li noh wa. Neibhah u chad Behdieñkhlam ha trong i kti, ma u sñiaw toh ko. Tæ kat kam tæ, yow luti wa ka municipal kam ki agency ko em heini neibynta u pynlang ya jhep. Tæ wa kyrpad yow u chairman u yong ka kamjooh ya ka CEO, wa phah ki bru yong ki, yow pait ya ki jhep iwa em. Toh di iwa em ha thaw yong ka Seiñ Raij. Wat iwa em heitæ ha Thomas Jones, kamjooh wa katai ka yaw Ladthadlaboh. Neibhah man ko kawa sñiawsih u yoh ya ki jhep iwa da sah da boon ki yaw, da boon bnai. Tæ kat wa kam tæ hei jingtoh wa ka police department kamwa da dep ya chem wa ka. Neiliang ki police daw yoh jan ka press release, ma statement kawi, kawa da pynbait ya ka traffic, kam ong General Secretary, sñiawbha ya krehlang, neibhah i leh yoh sam em kwah u pynwit ki nongchong chnong, hynrei na ki daw kum ye u lait. Tæ hap ya adjust phi wa i. Hei jingtoh wa ka jinglai luti ka yong phi, chei yung yong phi lane chei wan i wan i thaw kwah phi lai. Yow man daw em ka problem khajuk khajak, sñiawbha ham khñium. Ham khñium neibynta i wit i lai wan yong phi neibhah wa hawa ka oho dem, hawa kyrpad kyrpon, em kyrpad i dui i. Ya phi leh kamjooh hi kyrpad i, yow yoh i chait khiah. To celebrate lang i ka kani ka Behdieñkhlam, yow yoh i chait khiah. Yow yoh i manbha manmiat, kamwa ong Pa Daloi, u chait u khiah i. Yow beh i kiwa sih wa roi waroh napoh ka chnong ka yong i. Wat cha ki twan ki thaw leh, lyngba i ngooh i dem napoh kani ka thaw ka yong i, u yoh i chait i khiah. Wa u man ka Behdieñkhlam yong i kawa phuh wa peit. Khublei chiboon ya phi waroh, Behdieñkhlam wa suk wa kmen. U Blai u emlang u ha waroh i mynsien bru iwa em, ym ong hadooh chnong Jowai, wa haroh ka pyrthai, u yoh i mynsien, u yoh i chait i khiah iwa bha tam. Khublei chiboon.